be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Yankuba Badjie and co protest in red T-shirt as they demand judge to recuse herself. Yankuba Badjie meŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲaatonkoo ti wo NIA konontoo be kiitiyo meŋ kono, aniŋ a mooɲoolu ye i la balambaa yitandi kiiti buŋo la de. I be kumandiroo ke kaŋ joojoo ɲiŋ na meŋ be siiriŋ kiitiyo kunna. I ko ate si jii a ye kiitiyo dii moo doo la de. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, aniŋ i ye muŋ niŋ muŋ ne ke kiiti buŋo la. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP la patiyo ɲaatonkoo lawyer Ousainou Darboe. A ko UDP de, a ka munta feere jawoolu ye wo le landi kamma, puru ate Darboe, puru ka a disqualified, walla i si a bali ɲaameŋ, puru ka loo ka mansayaa ɲiniŋ December karoo tili 4. Muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, a ye wo fo muŋ daliila le kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la GPU, meŋ mu Gambia Press Union ti, kibaari janjaŋ bundaalu la kafoo meŋ be looriŋ bankoo kaŋ. I ye i ɲaakuyaa baake tumoo meŋ na Foroyaa newspaper la kibaari taalaa meŋ ka taa kiiti buŋo la, ka kibaaroo taa aniŋ kiitiyo be keriŋ, aniŋ prison polisoolu dunta ɲoo la de. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a tooɲi le. Kuwolu taata ɲaadii aniŋ GPU ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la moo luulu Saaɲaŋ fondinkewolu. I ko i ye wolu fanaŋ bula beeloo kaŋ ne koteke de. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le keta Saaɲaŋ, moo luulu koteŋolu i ye wolu fanaŋ bula le koteke. Kuwolu taata ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la police delegation, walla polisoolu ye moolu meŋ wulindi puru ka taa Garawol, i ko i niŋ Gambana siita le de kacaata. I ye muŋ ne kacaa aniŋ polisoolu ye jumaa ɲoolu le kii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ye operation meŋ londi, walla i ka a fo meŋ Operation Zero Crime. I ye kafoo meŋ londi puru ka tajireyaa niŋ kuu jawoolu baŋ ke la bankoo kaŋ jaŋ. I ko i ye moo 8 arrest koteke de, biriŋ i fintita ka taa yaayi yaayi, wo le meŋ mu patrol ti. I ye jumaa ɲoolu le muta, i ye i muta mintoo le. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia meŋ nene keta former Attorney General ti, i ye a samba tiɲaa la sii kunuŋ ka taa saatee ke kuwolu la meŋ dunta a niŋ 1994 junta membaalu teema. Biriŋ i ye a taa dookuwo la, aniŋ i la kuwolu labanta ɲaameŋ. Jumaa le mu ɲiŋ ti, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo TRRC. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saaɲaŋ, Ibrahima Jarra. A damuta la Point newspaper la kibaari bundaa la, i la kibaari taalaa Sankolle Jibril Janko ye safeeroo ke aniŋ Adama Tin. I ko Secretary General aniŋ patiyo ɲaatonkoo meŋ be United Democratic Party, lawyer Ousainou Darboe, a ye simfaata walla a kumata kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ko i ye feere jawoo le landi ate la pati moolu ɲaato de, walla aniŋ ate faŋo, puru ka a bali ka loo aniŋ moo doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be patiyo kono, a ye a fo kibaari bundaalu ye. Ɲiŋ veteran lawyer, walla meŋ ye a loŋ ko a keta lawyer baa ti bankoo kaŋ jaŋ, a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo le teneŋ luŋo la biriŋ a ye kibaari bundaalu kumandi a la korilaa to meŋ be Kairaba Avenue, ka taa jaabiri ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be wo problemoo kono, walla polisoolu ye motoo meŋ muta. I ko UDP nkoolu le taa mu, anduŋ i ye taayi le tara a kono, ɲiŋ weekendoo meŋ tambita, i ye a yitandi kibaaroolu to. Polisoolu ye a fo faŋ, i ko i ye motoo muta i la security patrol team, meŋ ye a loŋ ko wolu le be taamaŋ taamaŋo la puru ka tajireyaa daŋ. I ko i ye motoo tara siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko UDP le taa mu, anduŋ i naata ɲaamoo le tara a kono, polisoolu ye wo fo komanto. I ko bari biriŋ ɲiŋ kuwo keta de, janniŋ ɲiŋ be ke la, Darboe be diyaamu la. A ko de, intelligent report, a ye kumakaŋo soto meŋ ye a loŋ ko kulloo kibaaroo le mu, meŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye. I ko de, a ɲanta a hakkiloo tu la le, anduŋ moolu doolu meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be a la patiyo kono, wolu bee ɲanta i hakkiloo tu la le de, i be muŋ ne ke la, walla i be i la motoolu londi la mintoo le. A ko hani a tara faŋ, i ye i la motoolu samba car wash le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moto kuulaa ti. I si i hakkiloo tu baake, anduŋ i si moo bula motoo kono meŋ ye a loŋ ko a be tu la jee, bari i ye feere jawoo le landi kamma, puru ka ate Darboe, ka a bali loo la ɲaameŋ, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye i too fo, a be wolu kono Mamadou Sabally, Ibrahima Dibba, Karifa Sonko, Honorable Suleiman Saho, aniŋ Honorable Yakumba Jaiteh, katakuwolu bee meŋ be ke kaŋ, puru ka ɲiŋ moolu ŋa mennu too fo i ye teŋ, puru ka ɲinnu dendi, Angileel ka a fo meŋ to silence them, i ye a yitandi kibaaroolu to. Darboe kontineta ka a yitandi ko a ka ɲiŋ kibaaroo soto kari 3 komanto faŋ, janniŋ ɲiŋ incidentoo be ke la. Bari i ye a fo a ye faŋ, tubaaboolu ka a fo meŋ ko intelligent report, i ye kulloo fo a ye meŋ ye a loŋ ko kulloo kumakaŋo le mu, puru a si a hakkiloo tu ɲaameŋ ɲiŋ moolu to, a si ɲiŋ moolu dandalaa baake, Darboe ye a yitandi kibaaroolu to. Darboe kontineta ka a yitandi a ko daliiloo meŋ ye a tinna faŋ, Sabally, Dibba, aniŋ Saho niŋ Yakumba, aniŋ moo koteŋolu. A ko daliiloo meŋ ye a tinna i lafita puru ka wolu dendi, bari diyaamoo siyaata i la kuwo to. A ko bari ate, i lafita ka a disqualified puru ka a bali ka loo December 4th walla December karoo tili 4, electionoo meŋ be ke la bankoo kaŋ jaŋ, Darboe ye a fo kibaari bundaalu ye. Darboe kontineta ka a yitandi ko de, a ko ate maŋ tara buloo coodi kaŋ moo la, walla a maŋ tara moo too fo la ko wo le be ɲiŋ kuwo kooma. A ko bari, a ye ɲiŋ moolu meŋ too fo teŋ, ate naata ɲinnu dandalaa le de puru i si i hakkiloo tu baake kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wo feeroo jawoo le landi i ɲaato, Darboe ye a fo ɲiŋ dulaa to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko de, a ko meŋ ye ɲiŋ kibaaroo fo a ye, wo ye a fo a ye faŋ, a ko Karifa Sonko, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la movementoo, wo le mu a la taa niŋ naa, i ye feŋ kalamuta jee le, hani a ka sii daameŋ a ka kacaa jee, i ye a kalamuta le, anduŋ a ka a la motoo landi daameŋ, i ko i ye wo fanaŋ kalamuta le, Darboe ko i ye wo fanaŋ fo a ye. A kontineta ka a fo kibaari bundaalu ye, hani saayiŋ a be diyaamu la. A ko de, are decent people in the Gambia. A ko bari Gambia jaŋ moo kendoolu le bi jaŋ de, minnu ye a loŋ ko wolu te lafi la, moolu miŋ ye a loŋ ko i buloo maŋ noo, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ kuu ke, puru ka wolu too nondi ka criminalyaa dee kaŋo la. A ko moo kendoolu be Gambia jaŋ, wolu te soŋ na wo la. Darboe ye a yintandi kibaaroolu to. A continueta ka a yitandi ko, a ko the suspect, a ko if they succeeded in disqualifying the party. A ko niŋ a tara tooɲaa tooɲaa ɲiŋ feere jawulaalu, niŋ a tara ɲinnu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i succeedta ka ɲiŋ partiyo ka a disqualified meŋ mu UDP ti. A ko ate Darboe faŋ, a be loo la independent candidateyaa la. Anduŋ a ye a loŋ ko UDP kanuntewolu bee, i be loo la a kooma le ka a faasaa. A ko hani a tara ɲiŋ wo keta faŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. He accused the authorities of diverting the most pressing issues. A ko de, a ye a buloo coodi mansakundaa la walla bankoo la alifaalu la. A ko saayiŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲaa be tiliniŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu ye moolu soola. I lafita moolu koo dindi la wolu la. A be wolu kono, feŋolu la daaseloo bankoo kaŋ jaŋ. Moolu kuwolu miŋ ye a loŋ ko, feŋolu miŋ ye a loŋ ko moolu suulata a la waatoo bee la, wolu daa be seleriŋ bankoo kaŋ jaŋ. Marisee be koleyaariŋ. Insufficient electricity. Kuraŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto kara doolu la bankoo kaŋ jaŋ. A ka tu taa niŋ naa la. A ko wolu mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu soola. Bari i lafita moolu ɲinandi la wo kuu siifaalu la le de. Darboe ye a yitandi. A ko although he is not defending the issue of cannabis. Darboe ko a maŋ tara ɲiŋ taayi kuwo, a maŋ tara a faasaa kaŋ de. A ko UDP mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko de, biriŋ a waati jumaa, itelu be looriŋ ka kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, soko ɲaama kuwolu bankoo kaŋ jaŋ, ka i bayi. A ko bari, mansakundaa ɲanta foori ke la moolu ye le faŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu wo toonoolu ti, wo taayi, walla wo kokenoo meŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko, moo doo too fota jee meŋ ka a fo a ye ko banta a keta. Anduŋ hani saayiŋ moolu maŋ wo laa loŋ, moolu maŋ wo dulaa loŋ foloo, moolu maŋ a loŋ wo be mintoo le, Darboe ye a yitandi. Darboe naata ɲiŋ saayiŋ ka a ko UDP, a mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko de, criminal kuwo i daa te jee bankoo kaŋ. Wo maŋ ke bii ti de. A ko anduŋ, hani a tara faŋ ka criminalyaa faasaa, i daa te wo kono. Anduŋ a naata sartoolu yitandi faŋ. A ko soko kuwolu meŋ be ko drogue kuwo, meŋ mu ɲiŋ siiramaa feŋolu ti. A ko UDP nene te tara la wo kooma, anduŋ i nene te a faasaa la, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko in my career as a lawyer. A ko a la career bee, a la lawyer. A ko hani a tara faŋ, i ye moo tuumi ko a siira feŋo a maata walla a ka wo le maa, a ko ate buka wo defend kiiti buŋo la faŋ. A buka wo taa, walla a buka loo wo ye ka ke lawyer ti, puru ka wo defend. Bari kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko kuu jawubaa le mu, Darboe ye a yitandi. Darboe kontineta ka a yitandi ko de, a ko 72 hours, a ko ɲiŋ monto la waati 75 mennu ye a loŋ ko a tambita teŋ. A ko a diyaamoo siyaata Gambia, moo bee ye ɲiŋ kuwo soola. A kuwo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kidimata bankoo kaŋ jaŋ. Doolu be ɲiŋ maafo la, doolu be jaw maafo la. Kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le mu kuwo ti. A ko doolu bi jee wolu be siiriŋ fensoo le kaŋ, wolu be teema, wolu maŋ tara kuu fo kaŋ kuwo to. A ko bari meŋ kummaata jaŋ fo a kummaata, Darboe be diyaamu kaŋ. A ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu be ɲiŋ kuwo kono, a ɲanta seneyaa la bankudiŋolu ma le, Darboe ye a yitandi. Several weeks ago, a ko lookuŋ jamaa koomanto, a ko itelu ye i la motoo le taa ka a samba garasoo to, miŋ ye a loŋ ko i ye a samba moo doo ye ka a fo miŋ ye ko Mister Darboe. Puru bari motoolu ɲinnu be tiɲaariŋ ne, i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si maakoyiroo ke puru ka motoolu ɲinnu dadaa, puru i si bori noo ɲaameŋ. Darboe ko wo daliiloo ye a tinna faŋ, i ye motoolu ɲinnu samba ɲiŋ Mister Darboe ye. A ko kaatu, Darboe moo ti miŋ ye a loŋ ko ate faŋo ye a loŋ ne personally, biriŋ 1996 bankoo kaŋ. Kaatu moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko de, a laata a la le, anduŋ a laata ko niŋ a ye ɲiŋ motoolu samba jee, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a dadaa noo, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si bori noo, walla i si muru noo i ɲaama. Wo le ye a tinna faŋ i ye ɲiŋ motoolu samba garasoo to, a ye a yitandi kibaaroo to. I last communicated to him. A ko ate labanta diyaamu la Mister Darboe ye, talaata tambilaa le mu, a lasta ka diyaamu a ye. Anduŋ, wo naata a fo a ye faŋ, ate mee la faŋ motoolu ɲinnu be paree la. Anduŋ niŋ motoolu ɲinnu pareeta doroŋ, m be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko m be motoolu ɲinnu naa fee la le. Anduŋ waatoo la miŋ ye a loŋ ko a te tambi la tili kiliŋ tili fula la, m be motoolu naa fee la le. A ko kamala, a ko kundi niŋ a taa naata ke jee, ɲiŋ maŋ ke UDP la kuu ti de, ɲiŋ maŋ ke UDP nka ti de, miŋ ye a loŋ ko wo le ye a ke de. A ko bari, individual, miŋ ye a loŋ ko moo kuŋ kiliŋ na, miŋ ye a la kuwolu ke a faŋ ye, moo te wo sutandi noo la UDP patiyo la, a ye a yitandi kibaaroo to. He urged the police to conduct a thorough and fair investigation. Darboe naata polisoolu kumandi. A ko polisoolu si kisikisiroo ke miŋ ye a loŋ ko a be dinka la baake. Anduŋ kisikisiroo to miŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na le, anduŋ a bee be tara laariŋ tooɲaa le kaŋ. A ko bari puru ka a seneyandi moolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu, ɲiŋ kuwo ye wolu le soola. Ka a yitandi ko de, UDP, i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka maama ɲiŋ kuwolu la. I ye i la motoo le samba garasoo to, moo naata motoo taa jee, miŋ ye a loŋ ko a naata a ke ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko UDP maŋ a bula a la bii, a maŋ a bula a la sooma. Darboe ye a fo press conference walla biriŋ a ye journalistolu kumandi puru ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ye duu i teema. Point newspaper ye a safee. Ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ ɲiŋ taayi kuwo la kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a muta ɲiŋ motoo ɲiŋ kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a coocoo ɲiŋ a warata baake faŋ UDP ye press conference kumandi. Bari meŋ kummaayaata jee baake wo le, a ko a ye intelligent report, a ye wo le soto ko moo doolu be a la parti kono miŋ ye a loŋ ko i lafita kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a si i buloo nondi noo la. Wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta wo le saŋarata baake. Those are very serious. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko ka moo incriminate walla puru ka a too nondi. We are yet to verify fo kuwolu miŋ ye a loŋ ko Darboe ye wo le fo. fo, bari niŋ a tara wolu le be keriŋ, wolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko security meŋ mu tankoo bundaa moolu ti, a si duu ɲaa wo ɲaa, one of their primary objective, wo le mu i be kuwo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata i la dookuwo kono, wo le mu to protect life and properties. Bankudiŋolu niyo aniŋ sotofeŋolu, ka i tanka waatoo bee la. A maŋ soto kaari i be APRC le, a maŋ soto ko i be UDP le, a maŋ soto ko i be NPP le. As far as you swore, i ye kali bankoo la, i ye kali Alkuraanoo la walla Bayibuloo, ko i be bankoo defend la to the latter. Moo kana i use puru i ye i la dookuwo, i ye feŋ ke jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be fo la ɲoo kaŋ. Ka munta poliisoolu, a ko ɲiŋ komi i ye a fo ɲaameŋ i ɲanta ka investigate. Kisikisiroo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ a ɲanta ke la le. Toroo. Kisikisiroo ɲanta ke la le, anduŋ as far as poliisoolu they are concerned, ŋa a loŋ ko i be kisikisiroo la le, anduŋ ko moolu ye a fo ɲaameŋ, i la dookuwo meŋ ti wo le mu ko to establish the fact, niŋ a tara moo moo niŋ i buloo noota jee, i ye i samba luwaa ɲaatiliŋo la accordingly. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Busura alkaaloo urge Barrow to meet Africa descendants. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko Alhaji Omar A.B. Faye, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le alkaaloo ti Busura saatewo kono. Ate le ye daaniroo ke President Adama Barrow la, ka a fo a ye Council of African Descendants, moolu mennu ye a loŋ ko wolu la wuluulaalu bota bankoo kaŋ naŋ, bari i ye i samba bantala bankoolu kaŋ ka taa i joŋyandi jee. Saayiŋ teŋ i muruta naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ puru a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si i beŋ-ɲooyaa a yitandi. A ko m be kumandoo ke kaŋ President Barrow la, a la niŋ a la mansakundaa, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si a kuwo ɲiŋ tariyandi baake. Ka a je ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu African descendants olu ti, walla moolu lemu meŋ ye a loŋ ko i la alifaalu bota bankoo ɲiŋ kaŋ ne, bari i taata bantala bankoolu kaŋ. Saayiŋ i muruta naŋ puru ka banku diyaa dii i la, a ko i si a tariyandi a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a naata nuŋ ko ali ye mantabeŋo dii ɲiŋ na puru i ye sabati bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye ke banku diŋo ti. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a naata ke la ali fee de a yitandi. A ko bayiri faŋ ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ntelu ye a test le, ka a jiibee muŋ mu moo siifaalu ti, anduŋ i la taroo mu feŋ na saatewo to, walla i la daabulaa mu feŋ na saatewo to, meŋ mu Busura de, a keta n ye kayiroo dammaa le ti ko alkaaloo ye a yitandi. I ko ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu Council of African Descendants ti, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i la maamaɲolu, walla i mamuɲolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i bota moofinduu jaŋ ne, meŋ mu Gambia ti, bari i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i fintita jaŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye i samba ka i joŋyandi, i ye a yitandi. Bari saayiŋ teŋ ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ko i be muru kaŋ Afrika la bankoolu kaŋ ne, moo meŋ mu moofinduu jaŋ ti, anduŋ Gambia fanaŋ mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ jee, walla i muruta naŋ jee le ka a fo i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka banku diyaa soto jaŋ ne, i ye a yitandi. Bari i ko i ye kata kuwolu ke le, puru i niŋ President Adama Barrow, puru i si beŋ puru ka a je ko meŋ be dendiŋ banku diyaa la, i ye a yitandi. Bari ka a taa ɲiŋ kafoo la request, walla i kaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ɲini, puru i niŋ President Adama Barrow ye beŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ bula foloo de. Walla nduŋ kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko CRC fanaŋ ye kampaaɲoo ke, puru wolu fanaŋ si banku diyaa dii i la, i ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke noo, i ye a yitandi. Bari i ko alkaaloo Faye, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumandoo ke President Adama Barrow la, ka a fo a ye a si ɲiŋ moolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko wolu lemu Council of African Descendants ti, i be duŋ noo la n na kabiiloolu kono ɲaadii le, puru i si sabati noo jee, a yitandi. A ko there is a need for them. Suuloo bi jee le puru ka a je ko i ye i deemaa, ka a je ko i be bula noo la n na saatewolu niŋ n na kabiiloolu kono ɲaameŋ, a yitandi. Bayiri ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ndokomaaɲolu niŋ kotomaaɲolu le, mbaariŋ musoolu niŋ mbaariŋ kewoɲolu le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, puru ka i maakoyi, a ye sabati saatee kono jaŋ, walla i ye sabati Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ komi yaa, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n na Gambia de, a mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko, a luntaŋ jiyaa ye wo noo baake, anduŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo meeta le, wo mu kuu meeriŋo le ti, anduŋ m maŋ ɲaŋ fo la wo la, a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu la wuluulaalu ye wolu la joŋyandi, saayiŋ teŋ kabiriŋ i muruta naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ɲanta ka mantabeŋo dii i la le, ka a je i ye sabati bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye settle jaŋ walla i ye sii jaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, it is not all when you give them land. A maŋ ke dammaa puru ka kenoo dii i la, bari a be tariyaa la, puru ka a je ko niŋ i ye banku diyaa dii i la, i be a je la ko n na aadoolu mu meŋ ti, i si bula noo wolu nooma, aniŋ fanaŋ i be a je la i be i la suŋolu fanaŋ je noo la ɲaameŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ m mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m be kibaaroo kii la President Barrow ye, puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si siloo walaŋ, ka a je ko ɲiŋ moolu la niŋ i ye beŋ, i ye kacaa, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko n na banku diŋolu le, anduŋ moofindiŋolu le fanaŋ mu i ti, a yitandi. A ko they are us and we are them. Ɲinnu mu ntelu le ti, ntelu le fanaŋ mu ɲinnu ti, a yitandi. Wo ɲaama faŋ i la ancestors, walla i la wuluulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i maamaɲolu ti, walla i mamuɲolu, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye siloo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, i ye i faŋ je wo le kono, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye i bondi jaŋ ne, ka i samba ka taa i joŋyandi, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ bii niŋ i naata naŋ ko ɲinnu muruta naŋ jaŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko siloo ɲanta ka dii i la le, puru ka a je ko i be sabati noo la n fee ɲaameŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee 400 years, ɲinnu mu n la alifaalu, i ye i samba sanji 400 koomanto, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye taa ate ɲiŋ joŋyaa la tubaabuduu. Anduŋ a ko niŋ saayiŋ teema, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a jamfata baake, ate ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le alkaaloo meŋ ye a loŋ ko wolu be Busura, a be President Barrow kumandi kaŋ ka a fo a ye Council of African Descendants, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu la wuluulaalu bota jaŋ ne, i taata tubaabuduu bankoolu kaŋ, anduŋ saayiŋ teŋ i ye i samba jee ka i joŋyandi, i diŋolu be muru kaŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ naŋ, a ko President Barrow a be a kumandi la, ka a fo a ye a niŋ ɲiŋ moolu ye sii i ye kacaa meŋ be dendiŋ, i be lafiriŋ ka banku diyaa meŋ soto Gambia. Hani bii, niŋ a tara nuŋ ko Ibrahima Jatta, meŋ ye a loŋ ko a muta, aniŋ ŋa a soto doroŋ ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati kono, moo jamaalu bi jee tententa ka sukuroolu janjandi, aniŋ fanaŋ domori feŋolu ka moolu deemaa ɲiŋ sunkaroo kono. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Muta. Assalamu alaikum, Ibrahima Jarra, aniŋ Lamin Sanyang. I niŋ baara. Ŋa ali kontoŋ. Ŋa i joo. A ka munta muta ɲiŋ waati kono, ali ye janjandiroo ke feŋo doolu la puru ka moolu deemaa ɲiŋ sunkaroo ɲiŋ kono. A fo moolu ye ɲiŋ mu muŋ feŋ ne ti, aniŋ deemaaroo ɲiŋ bota mintoo le? Ɲiŋ mu maani bootoo le ti. Deemaaroo bota Jamaican reggae singer le kaŋ buloo kono, miŋ keta Ras Emmanuel ti. N kafuɲoomaa le mu, a naata Gambia jaŋ ne fo siiɲaa fula. N hakiloo be a kaŋ nuŋ. Ate le naata ka Gambia diŋo je, a ye a loŋ ko sunkaroo kono, a ka ke waati koloŋ ne ti, n naata a fo a ye komiŋ, ate maŋ ke misilimoo ti faŋ. Bari nte naata a yitandi a la komiŋ ko sunkaroo mu waati koloŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko moolu ka suula deemaaroo la. Maanoolu la fannaa to, tuloolu la fannaa to, sukuroolu la fannaa to, bari semboo ye miŋ noo, i se wo le ke noo, ate fannaa miŋ si a ke noo fanaŋ, i semboo si miŋ noo, i si duŋ noo wo to. Saayiŋ n naata a jiibee ko maanoo mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. N naata maaɲaata kodoo kii, n naata wo maanoo saŋ, ŋa a samba Imaamu Baa ye, ka buuɲaa ɲiŋ fanaŋ yitandi a la, kaatu ate le mu kaabiloo ɲiŋ ti. A naata siiɲoolu kumandi miŋ ye a loŋ ko buloo moyi ko. Hello? Hello, m be jambi jaŋ, Jarra. Ye, muta. Ali ye maani jelu le talaa ɲiŋ moolu ɲiŋ teema, walantuma moo jelu le ye munafa ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ? Moo 12 le ye munafa maani bootoo ɲiŋ na dimaasi luŋo la. Good. A ka munta janjandiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a jiki ko a be wo moolu maakoyi la baake. Kabiriŋ ali ye ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ dii i la, i ye muŋ ne fo ali ye? Fo kontaanoo niŋ duwaa, a la masaloolu taata ka duwaa nte faŋo kundiŋo aniŋ ka duwaa sponsor ɲiŋ faŋo, kaatu ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti. Ŋa a ke nuŋ seruŋ saŋo kono, bari ŋa a ke kulloo le kono. N maŋ a ke nuŋ media kono, bari i ye a loŋ deemaaroo niŋ a ka bana ɲiŋ moolu fanaŋ bulu, fo i si a loŋ a ka kodoo ɲiŋ, a ka duŋ ɲaadii le. Aniŋ miŋ fanaŋ keta, a be duŋ kaŋ buloo ɲaa la, a dunta moolu miŋ fanaŋ kono, fo i seewoota, fo i maŋ seewoo. Wo fanaŋ kummaayaata baake le, ko ka la ɲinaŋ ŋa a publish. I ye a fo le ko meŋ ye ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ ke, a mu denkililaa le ti, a maŋ ke misilimoo faŋo ti. I be muŋ ne fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye fankoo ɲiŋ soto, wala naafuloo be i bulu, meŋ be dendiŋ ɲiŋ deemaari siifaa la? Jarra, m be moo suusuu la miŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko naafuloo be i bulu, i buloo ye koo bee, wo le ɲiŋ ti ko i ye finti misilimoo le kaŋ, i ye soto feŋo le muta, i ye a janjaŋ niŋ baadiŋolu teema, a dendiŋ niŋ i siiɲoolu teema, kaatu ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko baraajoo le mu. Ɲiŋ be i buloo kono, i ye a landi bank, i maŋ a loŋ fo saama i be baluu la, fo saama i te baluu la. Fo ite be munafa la, fo i te munafa la. Woto miŋ mu kuu kummaariŋo ti, i ye a tala niŋ baadiŋ misilimoolu teema, hani i maŋ tara jaŋ a be a soto teema yooma luŋo la, a si jii la dimbaalu fanaŋ kaŋ. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m be baadiŋ Gambiyanoolu daani la, misilimoolu daani la, i ye finti, i ye buloo kafu moolu ma miŋ ye a loŋ ko i buloo moyi koo beŋ, i niŋ i ye i la naafuloo talaa, Jarra, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. A baraka baake, Muta. Lamin Saɲaŋ, m be i kontoŋ kaŋ. Ala baraka baake, ŋa kontoŋ. A fo a ye ko musoo la sunta la m baa je de. A baraka, a baraka baake, Muta. Miŋ ye a loŋ ko Ibrahima Jatta, Muta Baruka, miŋ ye a loŋ ko international DJ le, ka futa n fee programoo to ɲaameŋ. Kabiriŋ i be deemaaroo doolu dii kaŋ moolu la wo maafaŋo la. Sunkaroo hani mennu maŋ ke misilimoo ti ka maakoyiroo ke. Yeah, a ka munta, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ saŋolu meŋ tambita i ka a je moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ sunkaroo siita moolu bee ka i buloo dundi i la jiboolu kono ka deemaaroo ke. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a jiki ko a be moo doolu fanaŋ inspire kaŋ ne wala a be i wakkilindi kaŋ baake, puru ka naa naŋ ka a siifaa ke. Kabiriŋ moo doolu bi jee ka a bondi jamaa labaŋ bundaalu to, anduŋ i ko ka a ke meŋ kamma, wo le mennu ye a loŋ ko i buka a siifaa ka kodoo be i bulu puru ka i wakkilindi, i fanaŋ ye a siifaa ɲiŋ. Second tuma ɲiŋ kee siifaa miŋ ye a loŋ ko ate maarii maŋ ke misilimoo ti faŋ, bari a je ko a be kummaa la puru ka deemaaroo ke. Niŋ ate la misilimoolu tanoo si misilimoolu maakoyi noo, woto a be kummaa la baake misilimoolu dammaŋolu ye ɲoo maakoyi. Soko mennu ye buloo ye koo beŋ. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ wo interview banta, m be kibaari kayitoolu fanaŋ cika la. Foroyaa newspaper la kibaari bundaa, i la kibaari talaa Yankuba Jallow aniŋ Mariama Marong safeeroo ke, ko kiiti kuntulaa i ka a fo meŋ ko Justice Kumba Silla Kamara. Kunuŋ teneŋo la, April karoo tili 19, a ko ɲiŋ NIA moo wooro mennu ye a loŋ ko i be kiitiyo kono, wala NIA kotoolu moo wooro mennu be kiitiyo kono, i ye mennu tuumi nuŋ ko itelu le buloo be Solo Sanding na saayaa kono. A ko i ye daajikoo meŋ ke kiiti buŋo la, a tiɲaaroo warata baake le, Justice Kumba Silla Kamara ye a yitandi. A ko they dress in the red T-shirt. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ NIA ti. I ye denka wuleŋolu le duŋ i naata kiiti buŋo la. I ye face mask wuleŋolu le duŋ i naata kiiti buŋo la. I be kumandiroo ke kaŋ ɲiŋ joojoo la meŋ mu Justice Justice Kumba Silla Kamara ti. I ko a ye a faŋ jamfandi ɲiŋ kiitiyo la, meŋ mu, Angileelu ka a fo meŋ ko rescue herself from the case. I ye a yitandi kibaaroolu to. The case was adjourned. I ko komanto baŋ, kiitiyo ɲiŋ i ye a loo sawundi le last session. Anduŋ, ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti, i be kiitiyo ɲiŋ loo sawundi la. I ko ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti, ɲiŋ moolu walla ɲiŋ NIA kotoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiitiyo ɲiŋ kono, i be i la balambaa yitandi la kiiti buŋo la, i be kumandiroo ke kaŋ ɲiŋ joojoo la meŋ mu Justice Kumba Silla Kamara ti. I ko ate si a faŋ jamfandi ɲiŋ kiiti buŋo la de, walla ɲiŋ kiitiyo meŋ ye a loŋ ko itelu be wo le kono teŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko komanto faŋ, biriŋ kiitiyo ɲiŋ continue walla janniŋ i be a adjourn la, itelu daa biriŋ i taata kiiti buŋo la, i balanta pour ka sii, itelu bee be looriŋ ne, i ye i la balambaa yitandi ɲiŋ joojoo la. I ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a faŋ jamfandi la ɲiŋ kiitiyo la de, wo le ye a tinna faŋ i maŋ soŋ loo la. Bari i ko kunuŋ teneŋo fanaŋ, biriŋ kiitiyo ɲiŋ resume ta walla biriŋ i muruta kiiti buŋo la, hani saayiŋ de, itelu ɲiŋ moolu walla ɲiŋ joojoolu, hani saayiŋ i be balandiŋ de. Ɲiŋ doo to i ye meŋ ke faŋ wo le mu, i balanta ka duŋ boxoo kono pour ka diyaamu, pour ka kiitiyo ye continue. I ye a fo faŋ, biriŋ i be diyaamu la jee, former director of intelligence, meŋ mu Yankuba Baji ti, a niŋ a dooɲoolu, a ko hani saayiŋ itelu be looriŋ daameŋ, hani saayiŋ i be looriŋ wo le to de. I loo dulaa mu meŋ ti wo le mu ko Justice Kumba Silla Kamara, ate ye jii walla ate ye a faŋ jamfandi ɲiŋ kiitiyo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I don't care about that. You have to exercise decorum. Joojoo be diyaamu kaŋ. A ko i ko, ali ka meŋ fo teŋ, nte wo maŋ nte suula de. N be meŋ ɲininkaa ali bulu, ali dewo sabatindi ɲiŋ kiiti buŋo la. Justice Kumba Silla Kamara ye a yitandi. Joojoo ɲiŋ continue ta ka a yitandi ko de, a ye lawyer kumandi meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ ɲiŋ tuumiri moolu kunna. A ye i kumandi, a ko i ko, a fo ali la kiliyaanoo le ko de, i be meŋ na teŋ, niŋ i ye a bula ɲiŋ kiiti buŋo la, i ye duŋ boxoo kono, i ye diyaamu. A ye joojoo kumandi walla a ye lawyer kumandi, a ye a fo a ye. Biriŋ a ye wo kumandi meŋ i ka a fo a ye ko Emmanuel Echegim, a ye a kumandi pour ka ɲiŋ kumoo fo a ye. Wo naata diyaamu ɲiŋ moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Yankuba Baji aniŋ a mooɲoolu ti, pour i si katake i ye duŋ, i ye diyaamu. Bari hani saayiŋ i be looriŋ dulaa kiliŋ ne de. I ko itelu te diyaamu la. Anduŋ meŋ be i daa, walla i be looriŋ daameŋ biriŋ nuŋ, hani saayiŋ itelu be looriŋ wo le to de. Wo le mu Justice Kumba Silla Kamara, a ye a faŋ jamfandi ɲiŋ kiitiyo la. A ye bo jee, bari itelu mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko de, i la lannoo saayaa i maŋ a soto ɲiŋ joojoo ye de, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ komeŋ continue ka a yitandi ko de, i ko witness box, joojoo ɲiŋ biriŋ a be diyaamu la meŋ mu kiiti kuntulaa ti, a ko de, ali be ɲiŋ jikoo meŋ na teŋ, ɲiŋ kiiti buŋo la, nene maŋ ɲiŋ je de, ɲiŋ be ke la ɲiŋ kiiti buŋo la de. Anduŋ ali be meŋ ke kaŋ teŋ, tiɲaari baa le mu kiitiyo ɲiŋ kunna, walla kiitiyo ɲiŋ na karoo la, Justice Kumba Silla Kamara ye a yitandi. I will not allow them to come here and disrupt the court. Joojoo ko, n te allow la walla n te soŋ na, ali ye naa ɲiŋ kiiti buŋo la jaŋ, ali ye kiitiyo manendi n bulu jaŋ de, n te soŋ na wo la, joojoo ye a yitandi. A naa continue ka a yitandi. A ko de, ɲiŋ nene maŋ a je, accused person walla moo meŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi, i be kiitiyo kono, i be maa la teŋ ɲiŋ maaɲaa la, ko ɲiŋ NIA konontoo be maa kaŋ ɲiŋ maaɲaa meŋ na teŋ. A ye a fo kunuŋ teneŋo la kiiti buŋo la. It shows their defiance. A ka meŋ yitandi wo le mu ali la balambaayaa, ali be wo le yitandi kaŋ jaŋ de. Joojoo ye a fo, we want to be given time, speak to your client. Joojoo ko de, a lafita ka lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ɲiŋ kiiti buŋ na, walla ɲiŋ tuumiri moolu kunna too la, a diyaamuta joojoo ye. A ko n lafita ali ye waatoo dii n na domandiŋ, ŋa diyaamu n na kiliyaanoo le meŋ mu ɲiŋ NIA ti. Joojoo ko a ye ko what time, n be time jumaa le dii la atelu la? Joojoo ye a ɲininkaa. To talk to them. A ko n lafita ka diyaamu ɲiŋ ne, mennu be balambaayaa diyandi kaŋ teŋ, i la lawyer le be ɲiŋ fo kaŋ de. A ko, last time I allowed them to protest. Joojoo ko de, i la kiiti buŋ to walla janniŋ bii luŋo be sii la, ŋa i bula le i ye i la niikuyaa yitandi, walla i ye i la balambaayaa yitandi kiiti buŋo la. Anduŋ i naata maakaŋ baa ke ɲiŋ kiiti buŋo la. Bii fanaŋ i be continue kaŋ ka maakaŋo ke ɲiŋ kiiti buŋo la. Anduŋ bii a juubee i ye maaɲaa meŋ ke jaŋ, i ye tiisaatoolu le duŋ meŋ ye a loŋ ko wo bee mu tiisaati wuleŋolu le ti. I ye face mask wuleŋolu duŋ, i maŋ soŋ duŋ na boxoo kono pour ka diyaamu. Joojoo ye ɲiŋ fo ɲiŋ moolu ye. May I request for 2 minutes to speak to them? I la lawyer naata a jaabi, a ko i ko, n lafita i ye miniti 2 dii n na pour n niŋ ɲiŋ moolu ye diyaamu, ŋa diyaamu i ye. A ko it is okay. Joojoo ɲiŋ naata kaŋo dii lawyer la pour a ye taa a niŋ ɲiŋ NIA konontoo walla NIA wooroo ye diyaamu. I will be the one in control. Joojoo ko a ye ko, nte le be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo la kaŋo be tara la nte le buloo kono jaŋ. Justice Kumba Silla Kamara ye wo fo. The court will take a decision. Woto kiiti buŋo be simfaa taa la ɲiŋ kuwo la le de. Joojoo ye a yitandi. In her ruling, biriŋ kuwolu bee, ɲiŋ balambaalu bee yitandita, ɲiŋ kuwolu bee fota jee, ɲiŋ diyaamoolu bee fota, joojoo saayiŋ a naata kaŋo taa de, walla a naata simfaa taa kiiti buŋo la. Biriŋ a be kuwolu landi la ɲaama meŋ ye a loŋ ko wo le diyaata a ye. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ accused personolu walla ɲiŋ NIA konontoolu, saayiŋ, i be tara la remand le, walla i be tara la kasoo le la, i ti naa kiiti buŋo la, janniŋ i be balambaa ɲiŋ daŋ na, janniŋ i be soŋ na ko itelu be diyaamu la kiiti buŋo la, janniŋ i be soŋ na ko ɲiŋ protest be meŋ ke kaŋ, i be a kumfaa la le. Joojoo ko saayiŋ, bari kiitiyo ɲiŋ de, a te stop noo la, a be continue la le, bari atelu de, atelu NIA, n te ali naati la ɲiŋ kiiti buŋo la de, n be luwaa taa la walla n be simfaa taa la, atelu ye tu mile 2 foloo, kiitiyo ɲiŋ ye continue, a naata ɲiŋ simfaa taa. Joojoo ɲiŋ, wo le mu Justice Kumba Silla Kamara ti. A ko bari atelu balanta ka duŋ ɲiŋ boxoo kono, ali balanta ka diyaamu, ali la force taa, ali naata fanaŋ, ali loota le, ali ye ali la balambaa yitandi. Baari atelu be continue kaŋ wo le la. Saayiŋ de, nte fele ŋa kaŋo taa de, walla n fele ŋa sinfaa taa. Baari ali ye ɲiŋ kuwo meŋ ke teŋ, this is destructive. A ka munta ɲiŋ na tiɲaaroo warata baake. Wo kamma la, saayiŋ atelu be sabati la Mile 2 le, janniŋ kiitiyo ɲiŋ, walla janniŋ ali be ali la mind change la, puru ali ye ali la ɲiŋ balambaayaa daŋ. Baari ali la ɲiŋ behavior, ali ɲanta a faliŋ na le, Justice Kumba Silla Camara ye a yitandi. All accused persons shall not appear in this case. Ɲiŋ tuumiri moolu, meŋ mu ɲiŋ NIA moo wooro ti, saayiŋ i te naa ɲiŋ kiiti buŋo la de, Justice Kumba Silla Camara ye sinfaa taa. This means the trial will continue. A ko bari, ɲiŋ te a boli la kiitiyo te continue la de. Kiitiyo ɲiŋ be continue la le. Bari a be ke la in absentia. A be ke la ali kooma le. Atelu meŋ ye a loŋ ko i ye atelu le tuumi, ali be sabati la Mile 2 le. Bari kiitiyo ɲiŋ be continue la le, janniŋ ali be ali la hakkiloo faliŋ na. Ali ka ɲiŋ balambaa yitandi kiiti buŋo la, janniŋ ali be soŋ na ka siloo muta, Justice Kumba Silla Camara ye a yitandi. A naata kiitiyo loo sawundi fo April karoo meŋ mu bii ti a tili 20, 2021 be ɲiŋ karoo meŋ kono, puru a ye continue, i ye a fo Foroyaa News bala. A ka munta NIA 9 miŋ ye a loŋ ko i lonta wo le la baake. A ka munta i la protest walla balambaayaa i be meŋ ke kaŋ kiiti buŋo to ka a fo joojoŋ ɲiŋ a faŋ jamfandi walla kiitiyo ɲiŋ a seyi, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ. A be tenteŋ kaŋ ne, niŋ i hakkiloo be a kaŋ, i la last sitting, wo biriŋ i taata kiiti buŋo la, i bee be looriŋ ne, i maŋ soŋ sii la. I ka meŋ kaniŋ faŋ, wo le mu Justice Kumba Silla Camara ɲanta a faŋ rescue la le, wo le mu a ɲanta jii la le, a ye kiitiyo ɲiŋ sayi. Bari itelu lafita a ye a buloo bo kiitiyo ɲiŋ kono fo a ye seneyaa. Wo to, i naata kiitiyo ɲiŋ loo sawundi, kunuŋ teneŋ fanaŋ i muruta. Bari ko biriŋ i be muru la kiiti buŋo la, i naata in a different way. I be feŋ wuleŋolu le duŋ, face mask wuleŋ, t-shirt wuleŋolu, ka i la balambaa yitandi. This time, i maŋ soŋ duŋ na witness box o kono. A ka munta meŋ ka case dii, I believe is Chief Justice, a la request walla i be ɲininkaarolu meŋ ke kaŋ, a ɲanta ka a juubee le, whether it is legitimate or not. A ɲanta a juubee la, luwaa ye taama, ko a ɲanta taama la ɲaameŋ. Fo ɲinnu ye kaŋ soto le ka balambaa yitandi kiiti buŋo la, fo i maŋ kaŋ soto. Anduŋ, that matter ŋa a miira saayiŋ, a be Chief Justice le bulu puru ka kiitiyo ɲiŋ ka a kuntu fo ɲiŋ joojoo, a ɲanta continue la fo a maŋ ɲaŋ na a continue la. Let's see what law says. Luwaa ye muŋ ne fo kuwo ɲiŋ kono. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo, restoring tax on rice will only worsen matter, Trade Minister. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper, i ko Minister of Trade miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Seedy Keita, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo le ko mansakundaa maŋ feere soto puru ka naamoo murundi maanoo kaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ko maanoo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, naamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka laa a kaŋ, walla juutii meŋ ka laa a kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara a kaŋ, anduŋ i ye wo ke meŋ kamma, wo le puru maanoo daa si mara noo ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko mansakundaa 2018 saŋo, i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, maanoo daa kaŋ naamoo meŋ ka laa jee, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jindi le, anduŋ i ye wo ke meŋ kamma, wo le ka a je ko ka sandirilaalu maakoyi, ka a je ko mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu sandirilaalu ti, i semboo be wara noo la ɲaadii le ka maanoo daa saŋ, ka maanoo saŋ, anduŋ niŋ a tara nuŋ ko i be a saŋ na, maanoo fanaŋ daa be tembe noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, jamaa kumboota baake ka a fo faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, hani a tara nuŋ ko naamu maŋ tara laariŋ maanoo daa kaŋ, maanoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daa ka tu sele la bankoo kaŋ ne, anduŋ wo ɲaama faŋ naamu tarabaliyaa maanoo kaŋ, a ɲanta buruka la le, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ kibaari taalaalu ye waatoo meŋ, press briefing meŋ keta kunuŋ, Seedy Keita, i ko a mu moo le meŋ mu minister ti, meŋ ka juubeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye dandarilaaroo ke, ka a fo ko decision o walla loodulaa puru ka wo taa, ka a je ko maanoo daa kaŋ puru ka naamoo murundi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo, a be wo le laa la moolu kaŋ, moolu la baluuɲaa fanaŋ kaŋ, sakontuma banku diŋolu, a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee faŋ puru ka ɲiŋ taarifoo, walla ntuma ate ɲiŋ juutii, puru ka a murundi maanoo daa kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la kumboo, a be a warandi la le de, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, we all knows the price of a commodity. Bankoo la feŋo walla ntuma maanoo daa, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ feŋolu ti moolu ka suula meŋ na. I daa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a determine, walla meŋ ka i daa londi ka a tobendi, a be kono juutii be wolu le kono. Exchange rate meŋ mu faliŋo ti, kodi faliŋo meŋ mu bankoo niŋ bantala bankoo la kodoo ti, aniŋ fanaŋ meŋ ka lee kaŋ, a ko wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu bee juubee le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ɲiiɲaa la, walla a te tobeŋ na fanaŋ, puru ka a je faŋ ko ɲiŋ naamoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi maanoo daa kaŋ, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a murundi jee, niŋ a keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la mantooroo le ti, a yitandi. A ko maybe people were looking, ɲiŋ moolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko maanoo daa i be niŋ wo le juubee kaŋ, anduŋ itelu be jikiriŋ meŋ na wo le, maanoo daa be jii la wuli kiliŋ i ye duuma le la, a yitandi. A ko bari puru ka maanoo saŋ, i ka maanoo saŋ niŋ dollars le la, walla ntuma i ka maanoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka a saŋ niŋ bantala banku kodoo la. And inflation, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, wo le feŋolu daa la kafoo ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo la fankoo ɲiŋ, a be a maa kaŋ ne, Seedy Keita ye a yitandi. Keita tententa ka a fo waatoo meŋ na, a yitandi. A ko the government understand the concern of the people. Mansakundaa de, moolu la suuloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fahaamu le. Meŋ be dendiŋ ka a fo ko, naamoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ maanoo kaŋ, puru i ye a landi jee. Bari a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ wo keta, a ka munta bataa kuwo a be wo le laa la sandirilaalu kaŋ, a yitandi. A ko hani wo bee ɲaama, mansakundaa wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko have taken into context the great discrepancies. Aniŋ i naata i ye a juubee, i be a je la ko kene baa, mansakundaa ye wo le kalamuta ko wolu le be feŋo daa to. Niŋ i naata naŋ Gambia aniŋ bankoo doolu teema, mennu ye a loŋ ko wolu le be moofinduu la ɲiŋ tilijii karoo la. A ko a bee kono Senegal, Minister Keita wo le be diyaamu kaŋ de. A ko niŋ i ye comparison of market price, niŋ i ye a laa marché wo la feŋolu daa Gambia niŋ Senegal teema, i be a tara la ko maani bootoo daa mu 1300 le ti Gambia jaŋ. Niŋ i taata Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, maani bootoo mu 1679, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, bag of sugar, niŋ i ye sukuroo daa jiibee, Gambia jaŋ 1406 dalasi, wo le a ka saŋ wo le la Gambia. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka saŋ meŋ na Senegal, wo le 1485, a ye a yitandi. A ko a bag of flour in the Gambia, niŋ i ye a jiibee fariɲoo daa, 1300 le Gambia a ka saŋ wo le la. Anduŋ so, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Senegal ti. Niŋ i taata jee i be a tara la ko fariɲoo mu 1581, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye tuloo daa jiibee Gambia, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka saŋ meŋ na, wo le 1425. Anduŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee Senegal, a ka saŋ 1854, a ye a yitandi. Minister Keita be tenteŋ na ka a fo waatoo meŋ na, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko 80% hike in price in the country are causing external factors. Ɲiŋ lafaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ feŋolu daa kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le daa be bulariŋ a kono. Kuwolu mennu be bantaŋ, mennu lankenemayaata, aniŋ mennu fanaŋ be duuma, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Gambia Maritime Administration, wolu fanaŋ ye daa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le laa container kaŋ, a ko wolu bee be a kono le, a ye a yitandi. Structure at the Gambia Port Authority, loori feŋo meŋ be Gambia Port Authority, wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a daa bi jee le. Introduction of new registration, a kamuna fanaŋ ko futandiroo, wala ntuma kuwo miŋ ye a loŋ ko a bulata jee, ka a je ko mennu ye a loŋ ko wolu le be food safety, puru ka a je fanaŋ ko wolu ye registration o ke, wala moo wo moo meŋ be i daa bula la, ate ɲiŋ julayaa to, puru ka i too safee, a ko wolu bee daa be jee le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama mansakundaa wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na to maintain liberal market, ka marché londi, marché miŋ ye a loŋ ko moo bee si i daa bula noo jee le, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la kuu ti, miŋ ye a loŋ ko state, meŋ mu bankoo ti, i be daa laa la feŋolu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wala ka a fo ko feŋolu daa be daŋ na jaŋ ne, a ye a yitandi. A ko if anybody charge, niŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye i charge, anduŋ i maŋ kontaani a kuwo ɲiŋ na, a maŋ ke i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲanta ka forcer wala nuŋ ka tambi, moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka forcer wala kuwo ɲiŋ to de. A ko ɲiŋ ba ɲiŋ free market, a ka munta marché miŋ bi jaŋ, moo bee si i daa bula noo julayaa niŋ safaaroo la karoo la, a ye a yitandi. A ko we want to make sure, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n lafita ka a kata baake, ka a je faŋ ko a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko marché faŋo ye a faŋo daa mara, ka tambi ate ɲiŋ consumers wolu la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu sandirilaalu ti, ka a je ko i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko feŋ te daa laa la i la feŋolu daa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la, a ye a yitandi. A ko everybody in a free market, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko be marché kono, marché wo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moo bee si i daa bula noo jee, price is cheaper, wala price is checker, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu ka ke price checker le, wala wolu ka ke daa jiibeelaalu le ti, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu saayiŋ teŋ, m be i inform la wala to m be a fo la i ye ko, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wala i maŋ ɲaŋ ka mantaa beŋo taa ka retailers wolu wala mennu ye a loŋ ko wolu le ka feŋo kiliŋ kiliŋ saŋ, ka mantaa beŋo taa tili wala meŋ be itelu bulu, a ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le minister ko, niŋ i ye maanoo daa kayi, naamoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi jee, niŋ i ye a lafaa jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo dammaa a be wo le saabu la, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta Gambia, a mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko sakontuma minister, waati jamaalu bi jee niŋ i ko i ye ko feŋo daa koleyaata jaŋ ne, niŋ i maŋ Senegal coo dii i si a fo i ye Guinea Bissau. These are things miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ lafi ka wolu loŋ. Minister of Health, niŋ i ko a ye ko Gambia jaŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka faa tiŋo to, a si muta banku doo la statistic naa fo i ye naa ko i ko wo jiibee meŋ ka ke wo to. You know, ntelu bee mu bankoolu le ti miŋ ye a loŋ ko m be faŋo ye le. In fact, the minister faŋo be a fo kaŋ ne sukuroo mu 400 aniŋ maaloŋ dalasi 6 le ti. A seems a maŋ sukuroo daa loŋ. Kabakuyaata baake. Bari fanaŋ, meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, wo le mu ka a fo kuma, masiiboo walla mantooroo be banku doo kaŋ, ite ka wolu taa misaaloo to i la bankoo. Wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ suula ka wolu moyi. Niŋ i ye a tara dena be koleyaariŋ, ntelu maŋ duwaa na jee la koleyaa, wo ye ke ko jaŋ na koleyaa, walla jayi koleyaa ko jaŋ na be koleyaariŋ ɲaameŋ. Niŋ a tara a be sonoyaariŋ, m be lafi la ka n yaakaa jee la. Bari koleyaa kuwolu, moo te lafi la i ye i yaakaa wo la. Meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, mansakundaa ye feeroolu landi, baluwo be sonoyaa la ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari primary objective miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta a ke la, wo le mu ka baluwo sonoyandi. Niŋ baluwo sonoyaata, anything can be possible. Kuu wo kuu si ke noo le. A ka munta saayiŋ teŋ mansakundaa meŋ ɲanta ke la itelu la haajoo ti nuŋ, wo le mu ka a je ko bankoo ɲiŋ na economy ka a stabilize, ka a landi dulaa kiliŋ, a ye tobeŋ, a ye beteyaa. Niŋ wo nte a ka meŋ fo, a ko ate faŋo ye a fo le ko inflation be keriŋ ne. Wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la, rather going on thing ka taa a ka kuwo doolu ke miŋ ye a loŋ ko a ka munta mantooroo dammaa a be wo le sii la banku diŋolu la. Ŋa a je a ko port structural problem wo le bi jee. Port ɲiŋ waatiŋ kono i ko 200 million profit i ye wo le soto, 15 million i ye wo le dii mansakundaa la. Moolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko we expect them to reinvest, ka boyi la naafuloo dundi koteke ka a dundi dookuu kudoolu kunto miŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu nafaa la ka a je ko. Bari niŋ i be profitoo soto kaŋ i maŋ tara ka i la naafuloo dundi koteke puru a ye wuluu baake. Ŋa a je le feeree doolu be ɲiŋ dulaa to wolu meeta baake. Hani saayiŋ wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ maa. Structural problem, mansakundaa kabiriŋ i naata i ye wo denki laa la fo hani fo saayiŋ kuu maŋ ke noo wo fannaa la. Ɲiŋ ne mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka address ka banku diŋolu la bataa ɲiŋ ka wo daŋ. Bari rather i bi taa i be a fo la Senegal feŋolu daa be jee teŋ ne. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta sometimes a kuwo ka buka manii baake. I ye a loŋ, talk is cheap, komi i ka a fo ɲaameŋ, diyaamoo wo sooneyaata baake. N se ɲiŋ ke noo, n se ɲiŋ ke noo. Aniŋ nte meŋ be siiriŋ jaŋ, n se a fo doroŋ, n be King FM ke la tele le ti. Wala, n se wo fo noo le, bari fo a be ke la le baŋ, wo le mu ɲininkaaroo ti. The problem is, mansakunda should act, they have to be proactive. Kumoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo moolu ye janniŋ i bi naa semboo to. Tooɲaa, lanjuuroolu sotota le here and there. But wo lanjuuroolu maŋ ɲaŋ na tinna ɲiŋ kumoo meŋ bee fota hani feŋ maŋ ke noo wolu kono. Moreover, baluwo, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu be woosii kaŋ ne. Niŋ i taata marché to bii, i ka meŋ tara jee, a ka kabakuyaa baake, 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 baake. Bari fo mansakunda ye feeroolu landi le meŋ ye a loŋ ko a be ke la lasting solution ti, meŋ be baluwo soonandi la bankoo kaŋ jaŋ. Bari hani saayiŋ, as we speak, ntelu la feŋo bee ka bo naŋ banta le. Mansakunda ye muŋ feere le create bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko baluwo la karoo la, ntelu se n faŋ tarandi noo ɲaameŋ, saayiŋ sanji 5 n be duŋ kaŋ wo le kono. A ka munta faŋ a mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye jiibeeroo ke, a ka munta 1300, for instance, niŋ a tara nuŋ ko i ka wo le maanoo ti. I be a jiibee la Gambia jaŋ moo jelu le si wo saŋ noo, niŋ i ye a jiibee i ye a fo le nuŋ ko 2015 statistics ye a yitandi ko 41 plus something percent in the Gambia, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko they live below $1 a day. Meŋ ye a loŋ ko wo mu around dalasi 15 maafaŋo le. Saayiŋ i ka 1300 n ka wo le fo jaŋ. How possible? Wo maarii be wo soto la? You think that is cheap? Never. Ŋa continue kibaaroolu la, ŋa Daily Newspaper fanaŋ na kibaari kayitoo cika ka a juubee ko Soninkara youth, sarakuloolu la fondinkewolu, kafoo meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ jaŋ, i ko a kuwo ye itelu soola baake, anduŋ i maŋ kontaani i ye i ɲaakuyaa kuwo la meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a fo faŋ, i ko a se problemoo wulindi noo i la kaabiiloolu kono meŋ ye a loŋ ko wo le be Sarakule Kunda, i ye a yitandi kibaaroo to. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi anduŋ i ye a janjaŋ kibaari bundaalu teema, ka tambi nuŋ i la president la meŋ i ka a fo a ye ko Ibrahima Ceesay, aniŋ i la coordinator Amadou Tunkara. I ye a fo faŋ, aniŋ i la executive member bee ye mansakunda kumandi i ko i se sinfaa taa saayiŋ meŋ tariyaata, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko sarakuloolu la ɲiŋ fondinkewolu ye a fo, i ko de, i hakiloo be a kaŋ walla anduŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a doolu fota, anduŋ kumoolu meŋ ye a loŋ ko a se problemoo wulindi noo i la kaabiiloolu to aniŋ Sarakule Kunda. Anduŋ i ko meŋ ye wo kumakaŋolu fo faŋ, wo le mu Mansa Tarawale le ti, anduŋ a la kumoolu i ye a fo faŋ, it's not acceptable, a maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta fo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ Soninkara group walla ɲiŋ Soninkara youth group, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu le mu Sarakule Kunda. I ye a fo faŋ i ko audio doo le meŋ ye a loŋ ko mansa ye a bondi, anduŋ a be circulate kaŋ walla a be janjaŋ kaŋ social media. Daameŋ to i ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, a se kayiroo aniŋ tenkuŋ maamandi noo i la tundoolu la le, meŋ mu sarakuloolu la kaabiiloolu ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. According to mansa, i ko mansa audio ɲiŋ kono, a ye kumakaŋolu mennu fo jee, i ko a be i bulu le anduŋ i ye a seedeyaari feŋ ne mu, anduŋ mansakunda, i be a fo ke de, aniŋ security forces, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, tankoo bundaa moolu, i se katakuwolu bee ke, i ye sinfaa taa. Bari ko audio to faŋ, mansa ye a fo jee, a ko jooraŋolu le be ate bulu a la suwo kono, meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ a bulu jee, a ko mansakunda bota wo kalama le, i ko mansa ye wo fo audio kono. Ɲiŋ Sarakule youth walla ɲiŋ fondinkewolu, i be kumandiroo ke kaŋ mansakunda la, i ko i se kisikisiroo ke Tarawale ɲiŋ kumakaŋolu mennu fo de. I ko kaatuŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko bankoo la tankoo, a se wo maamandi noo le, sako itelu la tundoolu la meŋ ye a loŋ ko itelu le be sabati wo dulaa to, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko the Soninkara youth concern take those audios very seriously. I ko Soninkara youth de walla ɲiŋ fondinkewolu, i ko ɲiŋ audio meŋ ye a loŋ ko mansa ye a fintindi teŋ, itelu, i maŋ a taa caahaani kuu la de. Anduŋ i be mansakunda kumandi kaŋ, aniŋ Gambiyanoolu bee, i kana ɲiŋ kuwo taa caahaani kuu la de. I se katakuwolu bee ke, luwaa ye meŋ fo wo ye taama ka a ɲanta taama la ɲaameŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ fondinkewolu konteeta ka kumandiroo ke, i ko de, moo meŋ be ko ɲiŋ Alhaji Mansa Tarawale, i ko a ye ɲiŋ audiolu mennu fintindi teŋ, anduŋ a naata kuma doolu fanaŋ fo nte koteke de, i ko tumoo meŋ na numuyelu ye i la jaamaŋo kutubu, a naata kumandiroo ke Gambana la ka fo de, wolu se finti ye trouble cause wo dulaa to, ka dulaalu jani, i ko mansa ye wo fanaŋ fo le. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ko a se fitinoo wulindi noo le, sarakuloolu ye a yitandi. A ko Soninkara concerns has the audio. I ko Soninkara de, itelu la ɲiŋ fondinkewolu, i ko ɲiŋ audio be i bulu le, anduŋ i be kumandiroo ke kaŋ mansakunda la, sako tankoo bundaa moolu, i ko i kana i dee ɲiŋ kuwo la de. I se katakuwolu bee ke ka waatoo ke, ka sinfaalu taa, puru ɲiŋ kuwo be daŋ na ɲaameŋ, i kana a bula wo ɲaama, a ye taa kenseŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko a fintita Daily Newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, government clarify $200,000 Rohingya legal fee. Meŋ ye a loŋ ko faŋ Standard Newspaper wo le ye a safee, mansakunda la diyaamulaa Ibrahima Sankareh ate le ye a fo. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko ka tambi niŋ ate ɲiŋ coocoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be kuma kaŋ meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ dollar kodoo 200 kuwo la. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ waatiŋolu kono ka tambi ate ɲiŋ waatiŋolu meŋ tambita aniŋ m be bii meŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko wo le mansakunda la kunu kumbaalu ti tiliŋo la karoo la meŋ mu Attorney General, Minister of Justice ti. Government, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Gambia mansakunda ti. I ko i be lafi la ka a seneyandi baake public la meŋ mu jamaa ti, international community meŋ be bantala bankoolu kaŋ. Ka tambi niŋ ate ɲiŋ kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le fota, meŋ be dendiŋ ka a fo nakare niŋ tapaleyaa, wo le dunta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko jusu ɲaburaŋo meŋ bi taa kaaɲaŋ na, 200 dollar kodoo, i ko niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo, a bi taa fo miliyoŋ 10. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ tapare niŋ nakareyaa kuu maŋ tara jee de, mansakunda ye a yitandi. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko dollar dollar 200,000. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye a joo, wo le Organisation of Islamic Cooperation, meŋ mu OIC ti. Anduŋ i ye a joo nuŋ meŋ na, wo le Gambia la legal team, wala lawyer la karoo la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be i daa bula kaŋ Rohingya mennu ye a loŋ Muslimoolu mennu be Myanmar, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mantooroo laata i kaŋ. I ko Gambia la ɲiŋ legal team wala tuma i la ɲiŋ lawyer, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kuwo ɲiŋ samba International Court of Justice, miŋ ye a loŋ ko faŋ mu kiitii buŋolu ti, anduŋ i niŋ kiitii buŋ doo le, wala tuma i niŋ lawyer doolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu, puru ka kuwo ɲiŋ ke i ye a yitandi. I ko ka tambi niŋ ate ɲiŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, the government of the Gambia meŋ mu mansakundaa ti, i be lafi la ka kuwo ɲiŋ seneyandi, ka a fo case wala tuma ɲiŋ kuwo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le taata ICJ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mennu be a kuwo ɲiŋ ke kaŋ, wo le kiitii wala no lawyer la kafoo doo ti, miŋ ye a loŋ ko faŋo be daameŋ, wo le America bankoo ti, aniŋ Gambia lawyer doolu bi jee, mennu ka dookuwo ke mansakundaa ye, wo mennu be dookuwo la Ministry of Justice, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be buloo duŋ kaŋ ɲoo bulu, puru ka ate ɲiŋ kiitii, ka ɲiŋ moolu kiitindi wo maafaŋo ɲaa, wala ka i samba kiitiyo la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, budget estimate, wala naafuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na a kuwo ɲiŋ to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a incorporate le wala to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ teŋ ne. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ jusu ɲaburaŋo, wo be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be dii la Gambia la lawyer la. Anduŋ fanaŋ kodoo ɲiŋ, i ɲanta ka mennu joo, wo le ate ɲiŋ kafoo ti miŋ ye a loŋ ko wo mu lawyer kafu doolu ti, meŋ be America bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Anduŋ i ko meŋ ye a approve le, wala meŋ sonta kuwo ɲiŋ na, wo le OIC ti, i ye a yitandi. I ko based on complexes, ka kuwolu la alhawaa be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ alhaaloo be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ deto kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dundiŋ ɲoo kono. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si ɲaŋ noo le, anduŋ kuu le fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tobenta le, Ibrahima Sankare wo le be diyaamu kaŋ de. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tobenta le, anduŋ a ɲiiɲaata le fanaŋ, puru ka a je faŋ ko multi legal team, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le lawyer ti mennu ye i daa bula ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, puru ka a je ko i ye i joo anduŋ mennu fanaŋ be jaŋ puru ka jusu ɲaburaŋo soto a yitandi. A ko Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita a kuwo ɲiŋ ɲaato. Anduŋ wo ɲaama Attorney General niŋ Minister of Justice, meŋ marata tiliŋo la karoo la, aniŋ a la lawyer, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ɲiŋ jooroo, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ jusu ɲaburaŋo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ ɲiŋ Myanmar case ɲiŋ na. Kabiriŋ the inception, kabiriŋ kuwolu bee commence meŋ be dendiŋ ɲiŋ case ɲiŋ na, October karoo kono a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke le, ka bo Attorney General aniŋ Minister of Justice bulu, ka a samba kuntonkoolu yaa, puru wolu ye kaŋo dii a kuwo ɲiŋ na, wala puru ka soŋ a la, ɲiŋ legal fee miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be dendiŋ ate ɲiŋ jusu ɲaburaŋo la, meŋ ɲanta ka taa ɲiŋ Gambia lawyer kaŋ, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko executive sonta kuwo ɲiŋ na le a yitandi. A ko contrary to allegations, a ko kamuŋ kumakaŋolu be fo kaŋ ɲaameŋ, ko kodoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bota Bangladesh le bulu ka Gambia bankoo sala, wala tuma a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ sabati de. Kodoo ɲiŋ maŋ bo Bangladesh, anduŋ kodoo ɲiŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko OIC, wolu le ye a kodoo ɲiŋ joo i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiŋ legal fee, wala tuma ɲiŋ kodoolu ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a joo meŋ na, wo le ate ɲiŋ case to, miŋ ye a loŋ ko faŋ Gambia be tambiriŋ wo le ɲaato, ka Myanmar case samba kiitiyo la i ye a yitandi. I ko the contribution made by Bangladesh and other countries are paid to OIC special account. Ɲiŋ kodi kuu miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ka joo, aniŋ meŋ bota Bangladesh bulu aniŋ banku koteŋolu, OIC ye account miŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ ka taa wo le to, a maŋ ke a ka naa naŋ Gambia mansakundaa la faŋo kaŋ, komi kumakaŋolu ye a fo ɲaameŋ, Ibrahima Sankare ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko dollar ko 200,000, ko miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le legal fee ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta a joota meŋ yaa, a ɲanta ka joo wala jooroo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu maŋ fo ɲoo ko. A ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko controversy wala tuma a coocoo ɲiŋ a warata baake. Hani Ibrahima Sankare kabiriŋ a diyaamuta, hani bii moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ satisfy wala tuma i maŋ kontaan. Faŋ i ka meŋ fo wo lem, ɲiŋ lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be Ministry of Justice, mansakundaa la ka i joo, anduŋ kabiriŋ i ka taa case ɲiŋ na, i ye i joo le puru ka a je ko i ka mansakundaa la luwaa kuwolu, itelu le ɲanta ka mara wo la. Wo ɲaama niŋ kuu naata naa soto wo kono, a kuwo ɲiŋ ɲanta ka taa mansakundaa la kaŋ, a maŋ ke moo kuŋ kiliŋ le ɲanta ka a sepu kere sepu. Moolu ye wo fo le, divergent view, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ kuwo ɲiŋ na, moo wo moo ye i la miiroo yitandi le. Bari meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, biriŋ Myanmar walla biriŋ Bangladesh be kodoo dii la, i ye a dii jumaa le tuwaa la? Niŋ i ye a tara i ye a dii Gambia mansakundaa le tuwaa la, moo kuŋ kiliŋ maŋ ɲaŋ na a talaa la. Niŋ a tara OIC ye special account ye wo le londi, jusu ɲaburaŋo be dii noo la ɲaadii le, case maŋ baŋ? Aniŋ in fact, mennu ye a loŋ ko wolu le be tambiriŋ kuwo ɲiŋ ɲaato, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ wolu mu mansakundaa la lawyer le, they should represent us anywhere. I ɲanta ka moo, niŋ a tara nuŋ ko i ka i joo wo le la. Muŋ ne ye a tinna niŋ i fintita banta case meŋ ye a loŋ a maŋ baŋ foloo, ite be jusu ɲaburaŋo kaniŋ kaŋ? A ka munta moolu ka kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko justification. Moo maŋ a fo legally, perhaps maŋ a loŋ, I'm blind legally, bari maŋ a loŋ fo a niŋ luwaa taata fo a niŋ a maŋ taa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye, bari meŋ bi jee wo le ka a je ko niŋ i ka moo joo kodoo la, niŋ jusu ɲaburaŋo naata, a ɲanta ka muru wo maarii le kaŋ, not an individual. We will continue to follow the development ka a juubee legally, ɲiŋ moo le ɲiŋ kodoo meŋ talaa teŋ, i ye a talaa muŋ kaŋ ne la, fo a niŋ luwaa foota ɲoo ko le. A ka munta lawyer ɲanta ka maakoyi jaŋ ne, not ka i la friends wolu jiibee as, mala i ka a kumandi ɲaadii la, landed friends, bari i ye naa naŋ ko i ye kuwo seneyandi moolu ye banku moolu la interest ɲiŋ kaŋ. Yoo. M be continue la kibaaroo la, wala ŋa n saayi ŋa Point newspaper cika. Ka a yitandi Gambia Press Union, Gambia kibaari bundaalu wala kibaari janjaŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye i ɲaakuyaa baake, anduŋ i ye a kuwo bayi tumoo meŋ na physical and harassment, tumoo meŋ na journalistoo doo bi jee, prison policeolu ɲapita a kaŋ kiiti buŋo la, tumoo meŋ na a taata kiitiyo cover Banjul High Court, i naata kuwo ke a la jee meŋ ye a loŋ ko kaabakuyaata baake, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Yankuba Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate mu Foroyaa newspaper la kibaari taalaa le ti. A taata kibaari taa la, meŋ ye a loŋ ko High Court ko ka dali ka a ke ɲaameŋ, kunuŋ teneŋo la puru ka taa kiitiyo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ NIA konontoo be meŋ kono, puru ka taa kiitiyo ɲiŋ taa. Bari kiitiyo bandiŋ koolaa, biriŋ ɲiŋ prisoner wala ɲiŋ intelligence officer, former intelligence officer fintita banta. I loota banta, i ye itelu faŋo laa kaniŋ puru Yankuba se i nataali le. Bari Yankuba be wo nataaloo la doroŋ, i ko prison wardoo doo wala prison policeo doo, meŋ ye a loŋ ko ate fintita naŋ a la motoo kono wala a be looriŋ daameŋ, ka naa ka ɲapi Yankuba kaŋ ka a la mobiloo taa a bulu. A ye kanindiroo ke Yankuba la ko a ye nataaloo meŋ taa, a se a delete jee. Bari Yankuba balanta, biriŋ Yankuba balanta, ɲiŋ prison officer meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Kadir Jobaate, moo doo naata kafu ate fanaŋ ma, i ye mobiloo forcé taa Yankuba bulu, push and pull, Yankuba balanta puru ka a la mobiloo dii, ɲiŋ moo fuloo naata. I ko niŋ a tara faŋ, a maŋ ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi jee ka naa Yankuba maakoyi, i ko i be Yankuba buloo kati la le, wala i be a la mobiloo tiɲaa la le, i ye a yitandi kibaaroolu to. I hold on firm to my phone. Yankuba ko a balanta puru ka a la mobiloo dii, push and pull, wala ɲoo sabaa bi jee, moo doolu naata ka naa maakoyiroo ke. A ko niŋ a tara a maŋ ke wo ti nuŋ, a si ke noo i be a buloo kati la le, wala i ye a la mobiloo tiɲaa, Yankuba ye a fo kibaari bundaalu ye. GPU la president meŋ ye a loŋ ko kibaari janjaŋ bundaalu, i la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le bi jaŋ, President Sheriff Bojang Junior, a ye a fo kibaari bundaalu ye ko de, a ko de ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ journalistolu kaŋ teŋ, ɲiŋ silandiroo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ journalistolu kaŋ teŋ, niŋ a tara i be i la dookuwo ke kaŋ, ɲiŋ ka meŋ yitandi bankoo kaŋ jaŋ, wo lemu ka kibaari bundaalu la ɲantoo tiɲaa, aniŋ press freedom, puru i la ɲantoo meŋ ye a loŋ ko i ye a soto ka kibaaroo janjandi, a ka munta i be wo tiɲaa kaŋ ne de, i ye a yitandi kibaaroo to. A ko there is no law or regulation. Luwaa te bankoo kaŋ jaŋ, wala landiri feŋ te laariŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ be journalistoo bali la a la dookuwo ke, sako ka nataaloo taa moolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le detain. Mais niŋ a tara i maŋ ke dindiŋolu ti, fo alifaalu lemu wala keebaalu lemu, sako faŋ a maŋ ke kiiti buŋo kono ti, fo kiitoo ye banta la. Anduŋ wo maariilu le faŋ ko ali n taa nataaloo la, wo be a la dookuwo la, i ye naa i ye ɲapi wo kaŋ, i ye tilimbaliyaa tiliŋ a la, i ye a fo i be a la mobiloo taa la a bulu forcé, puru ka wo delete jee. Sheriff Bojang Junior ye a ɲaakuyaa wo la Gambia journalistolu bee tooyaa la. A continueta ka a yitandi, a ko journalistolu be i la dookuwolu la, anduŋ i maŋ luwaa tiɲaa, anduŋ i be luwaa, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ kiiti buŋo la journalistyaa wala kiiti buŋo la kibaari bundaa ka a taa, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke kiiti buŋo la. A ko journalistolu ka i hakiloo tu wo to baake le. Niŋ i be kiiti buŋo la, i buka recording ke jee, i buka nataaloo ke jee kiiti buŋo la. A ko journalistolu be looriŋ wo kooma le waatoo bee la. A ko bari ɲiŋ doo, a maŋ ke kiiti buŋo kono ti, kiiti buŋo ye banta le nuŋ. Anduŋ a tara faŋ kiitiyo faŋo banta le. Ɲiŋ moolu faŋo laa kaniŋ puru i ye nataaloo taa. Yankuba be wo nataali taa le la. Ɲiŋ prison officer naata ka a la mobiloo, ka a fo a be a forcé taa la a bulu, fo a lafita a buloo kati la. Ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko kibaari bundaalu bee ye i ɲaakuyaa wo la ka tambi GPU la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko ɲiŋ kuwo, a futata Gambia Prison Service ma le de. Bari wolu naata bolo soyiroo ke le meŋ ye a loŋ ko i ye apologizing ke, anduŋ i ye waatoo taa, i ko ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko a keta teŋ, i be a kuwo kisikisi la le, anduŋ i be laahidoo taa la ko de, a siifaa fulanjaŋ na koteke ka bo prison policeolu bulu. Bari ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambia Press Union ye i ɲaakuyaa baake, ɲiŋ meŋ laata i la journalistoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Yankuba Jallow, a ka dookuwo ke Foroyaa newspaper le. Tumoo meŋ na prison service officer doo, a ɲapita a kaŋ, a lafita a la mobiloo forcé taa la a bulu, a ko a ye nataaloo taa kiiti buŋo ye banta la, a fintita Point newspaper bala. Kamanta ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko waati jamaa bi jee moolu niŋ policeolu walantuma ɲiŋ dookuulaalu i ka duŋ ɲoo la. Niŋ i ye nataaloo, i be flash maa la doroŋ, wo be a tara i futata i ko i ko a delete. Fo i ka a miira ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko luwaa i ka tara semberiŋ wala ka a fo i kana nataaloo ɲiŋ ke. A kummaayaata baake puru i la dookuwo la code of conduct, i ye a loŋ dookuwo, i la dookuwo luwaalu sonta muŋ ne la aniŋ i maŋ soŋ muŋ ne la. Kiiti buŋo ye banta la, ka nataaloo taa wo maŋ kasuyaa. Niŋ a ye a tara kiiti buŋo kono le mu, record buka ke jee, anduŋ nataali buka taa jee. Bari hani kiiti buŋo faŋ kono le mu, woto maŋ ke prison service la dookuu dulaa ti. Paramilitary ka tara jee meŋ ye a loŋ ko wolu le ka mara kiitiyo ɲiŋ na operation na. Itelu la dookuu mu meŋ ti wo le ka prisonerolu tankandi waatoo bee la. Why is he ka bo jump kaŋ ka naa ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo maŋ sa? A kamta GPU a maŋ ɲaŋ dammaa ka ɲiŋ moolu la kumoo taa ka a fo ko m be a reprimand la wala m be kululoo laa la a kaŋ ne. Yeah, find out whether they have already done that. But I think saayiŋ waatoo siita le ka a je ko tit for tat game. Niŋ i ye tilimbaliyaa tiliŋ journalistolu la, i ye i samba kiiti buŋo to. A be kummaayaa la wo le ɲaama, bari kuu le meŋ ye a loŋ ko a be continuer kaŋ ne, ɲiŋ maŋ ke foloo ti, a maŋ ke fulanjaŋo ti. I ɲanta a loŋ na journalistoo la dookuwo mu muŋ ne ti, bari niŋ a tara wolu naata puru ka kibaaroo taa, nataali taa te baayi la noo, sako kiiti buŋo ye banta la. Muŋ ne prison policeo daa bulandi nataali taa kuu to? Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ko Alieu Bah moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be dookuwo la daameŋ wo lem Gambia Armed Forces, meŋ ye a safee wo lem Ousmane A. Mara, Ɲoomi FM la kibaari taalaa. I ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye silandiroo ke de. April karoo tili 18, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo doo silandi miŋ ye a loŋ ko wo too mu Modou Y. Joof le ti. A ye wo silandi ko a be wo buŋ na kidoo la, anduŋ i ko wo be bota saatewo meŋ to, wo le Mayamba saatewo ti meŋ be North Bank Region, i ye a yitandi. I ko Bah a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko intelligence officer le mu a ti, a be station niŋ daameŋ, wala a be daameŋ wo le Mankamang Kundaa ti, meŋ mu president la wuluu dulaa ti. I ko dimanche luŋo ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la pistoloo ɲiŋ a ye silandiroo ke de, ko a be kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be wo buŋ na kidoo la, wo too mu meŋ ti wo le Modou Y. Joof ti. I ko Essau football field to, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko maajoo doo bi jee wala footballoo doo bi jee meŋ mu bala boo ɲootoo ti, wo dunta saatee fuloolu teema, meŋ mu Essau saatewo ti aniŋ Aljamdu, i ye a yitandi. I denta ka a fo waatoo meŋ na, i ko a keta meŋ ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta kibaari taalaa ye, bari i maŋ lafi a too ye fo. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo keta nuŋ Essau le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Essau keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ lead kaŋ, wala i be nuŋ tambi kaŋ, i ye Aljamdu gaɲee nuŋ kata ɲaa fula aniŋ hani feŋ. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Aljamdu ye score sool walanto, i fanaŋ naata i la goaloo score. I ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ referee ye wo tooroo fee doroŋ, i ko a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wucu wacaa naata duŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko fansolu mennu ye a loŋ ko wolu lem footballoo kanuntewolu ti, wolu ye objectionoo ke wala i ye balambaayaa yitandi referee ye loo dulaa meŋ taa meŋ be dendiŋ goaloo la miŋ ye a loŋ ko wo le scoreta. Wo ɲaama wolu naata naa fiiloo ɲiŋ fanaŋ fandi baake, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo ɲoo saboo be keriŋ, encounter wala ɲoo saboo, wala duŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a dunta ate ɲiŋ moo fuloo teema. Modou Joof miŋ ye a loŋ ko i ko ate ye a buloo bula a la poosoo kono, a ye a la telefonoo bondi, a lafita ka nataaloo ke. Soojaroo miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wo le tuumi kaŋ teŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lem Alieu Bah ti, i ko ate ye order ke wala a ye kaŋo dii ka a fo ɲiŋ Modou Y. Joof ye ko, i ye nataaloo miŋ ye a loŋ ko i ye a delete, i ye meŋ taa a buruke i la mobiloo ɲiŋ kono, i ye mobiloo ɲiŋ seyindi m ma, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Modou Joof wo naata naa balaŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na puru ka a la mobiloo dii ɲiŋ soojaroo la i be meŋ tuumi kaŋ teŋ, meŋ mu Alieu Bah ti. I ko wo kono le ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a la pistoloo ɲiŋ a ye a saba naŋ, i ko a ye a cock walantuma a ye a maa de. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo si a fo, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka kidoo fayi, wala a lafita ka ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ buŋ nuŋ kidoo la le, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ pistoloo ɲiŋ a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i naata a taa Alieu Bah bulu le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko Navy officer doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Morris Jatta la, a bota daameŋ wo lem Kerr Jatta ti, North Bank Region. I ko Morris naata naŋ ka ɲiŋ pistoloo ɲiŋ ka a taa Alieu Bah bulu ka a repossession, wala ka a murundi a ɲaama de, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Jatta, quickly, a tariyaata ɲaameŋ i ko a katabatoo futata Alieu Bah la, meŋ mu ɲiŋ soojaroo ɲiŋ ti i be meŋ tuumi kaŋ ko a lafita ka Modou Joof buŋ nuŋ kidoo la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a succeedta, wala a lafita meŋ na a ye wo ke le, bayiri faŋ kidoo ɲiŋ, a naata a murundi a ɲaama le ka a je ko kese kana fayi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko almost all of us, ntelu meŋ bee mu fansolu ti, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta ntelu ɲaa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Anduŋ domandiŋ kere security kesoo bi naa joloŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be kidoo ɲiŋ repossession kaŋ, wala ka a murundi, a be nuŋ ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ witnessolu tententa ka a explain, walantuma ka a yitandi ko Modou Y. Joof, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata taa Barra Police Station, ka a la complainoo loo jee, wala ka a la kalaamiroo dii, meŋ be dendiŋ Alieu Bah la kuwo la, i ye a yitandi. I ko poliisoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Barra, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata Alieu Bah la suwo kono le, puru ka taa a ɲini jee, bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a tara jee, i ye a yitandi. I ko conclude, miŋ ye a loŋ ko faŋ, seedoo meŋ be diyaamu kaŋ Ɲoomi FM, i ye a yitandi. Ɲoomi FM la kibaari taalaa ko de, i ye katakuwolu ke le puru ka diyaamu army PRO ye, meŋ mu Major Lamin K. Sanyang ti, puru ka diyaamu ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a maŋ bo a kuwo ɲiŋ kalama, anduŋ soojaroolu maŋ bo ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ incidentoo, wala ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, i maŋ bo a kuwo ɲiŋ kalama, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko soojaroo lem, miŋ ye a loŋ ko anduŋ a be daameŋ, wo lem Mankamang Kundaa ti, bari ko maajoo meŋ dunta Aljamdu aniŋ Essau teema, i ko ate kambaanoo doo silandi le, a ko a be wo buŋ na kidoo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ko a be a buŋ na kidoo la jee. Ko a be a buŋ na. I ye wo le fo, i ko a be a buŋ na kidoo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ kibaaroo ɲiŋ a be janjaŋ kaŋ baake ka a fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko soojaroo lem anduŋ pistoloo, i ko a ye wo le bondi ɲiŋ kewo ɲiŋ kamma. Comme itelu be a fo kaŋ ɲaameŋ, i ko wo ye nataaloo, a lafita wo le taa la doroŋ. Ka munta ate ye wo silandi ka a fo a ye nataaloo ɲiŋ delete. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko a ye a la pistoloo ɲiŋ, a cock le, bituŋ m maŋ a loŋ Mandinka kaŋo to i ka wo fo ɲaadii, fo a ye a kumandi le baŋ fo bari, ka a cock. A ye a parendi. A parendi, good. Puru moo si a fo kana further action taa. Bari i ko soojari moo ɲoo bi jee miŋ ye a loŋ ko naata a daa repossession, wala moo si a fo wo ye kidoo taa a bulu, a naata kidoo ɲiŋ murundi a ɲaama. Kabakuyaata baake, we'll try, ŋa a loŋ, Major Lamin K. Sanyang, n toomaa loŋ. N diyaamuta a ye ɲiŋ soomandaa, bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a maŋ bo a kuwo ɲiŋ kalama. N diyaamuta police PRO ye, bari a ko a be a find out la. Okay, let's hope, janniŋ, we reserve my comment, janniŋ policeolu be niŋ armyolu be diyaamu la. Ŋa continue kibaaroolu la. United Democratic Party, UDP, i la chapter meŋ be United Arab Emirates, i ye safeeroo ke ka taa Secretary General and Party Leader, Lawyer Ousainou Darboe, ka a kontoŋ, i ye tombondiroo meŋ ke a la puru a ye loo partiyo tooyaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la flag bearer ti 2021 ɲiŋ electionoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la December karoo tili 4, ɲiŋ karoo meŋ, ɲiŋ saŋo meŋ m be a kono teŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko itelu chapter walla itelu moolu meŋ ye a loŋ ko itelu le be United Arab Emirates meŋ mu Dubai ti. I ko i kontaanita baake anduŋ i jusoo laata, i be ɲiŋ waatoo taa la puru ka kontondirii ke party leader aniŋ presidential flag bearer, meŋ ye a loŋ ko i ye tombondiroo meŋ ke a la teŋ, puru a ye loo, a ye patiyo ɲaatonkayaa koteke bankoo kaŋ ɲiŋ December karoo tili 4, election meŋ be ke la jaŋ. Wo kamma la i ko fanaŋ, mennu loota a fee puru ka palaasoo ɲiniŋ, a be wolu kono Abdou Dabo, meŋ bota Fooɲi Subaanooro, i maŋ ɲina a fanaŋ na, i be a kontoŋ na, aniŋ Ousmane, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ loota a fee, i be ate fanaŋ tentu la, i be a jayi la, aniŋ Ousmane Mbow, meŋ ye a loŋ ko ate bota Kanifing Municipality le, i be wo fanaŋ tentu la, i be a jayi la, aniŋ Lamin J Dabo, meŋ ye a loŋ ko ate bota Gunjur le, meŋ ye a loŋ ko wolu la loo ɲiŋ fee meŋ mu Ousainou Darboe ti. Wo patiyo la internal democracy, puru luwaa meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ patiyo kono, dammaŋolu teema jee, wo ye wo bambandi le de. Wo kamma la baŋ, ɲiŋ ne ɲiŋ sinfaa meŋ taa, puru ka loo ka Darboe challenge palaasoo ɲiŋ na, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be wolu fanaŋ tentu la wala i be a jayi la. Wo kamma la baŋ, i ko itelu, parti diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be United Arab Emirates, i be kontaanita baake, anduŋ i be i la support aniŋ i la waati wo waati, i be i la kanoo yita la ɲiŋ party leader le, aniŋ United Democratic Party, anduŋ i be yilaa kaŋ victory la meŋ mu gaɲee baa ti, December karoo tili 4. Meŋ ye a safee, wo le mu i la Secretary General ti, Ebrima Sabally, aniŋ chairmano Musa S Marena, mennu be sabatiriŋ United Arab Emirates. Hani bii doroŋ, n si kankulaaroo dii ali la kabiriŋ waatoo meŋ tuta jee a banta le faŋ, n si ɲiŋ kankulaaroo dii ali la miŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu jaŋ saayiŋ teŋ. Bravo Business Co Limited Company, ɲiŋ ne naata ka jamaa dahandi. I maarii lafita Pampers cleaner saŋ na baŋ, fo jamaa le taa Bravo Business Company Limited, meŋ fele le Nema Johnson, niŋ i futata jee doroŋ polisoo ka loo daameŋ Bulubaa karoo la, pereŋ koto i be Pampers kendemaalu bee je la jee. I lafita cleaner saŋ na fo jamaa, Pampers miŋ ye a loŋ ko a kolee buka tariyaa baŋ na, anduŋ a buka suleŋ fanaŋ. Bravo Business Company, futa jee, i be Pampers kendemaa soto la. Bari niŋ i maarii be jamfariŋ ne, dukare taa nomba kumandi 240-7791, 240-7791, wala ɲiŋ nomba doo kumandi 308-1159, 308-1159, nomba kumandi. Bravo Business Co Limited Company, ɲiŋ ne naata naŋ ka jamaa dahandi. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ala baraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio number 94.7. Fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, Mor Lamin.